hais rau Phuj Tas hais tias nws yuav ceeb thaj kas kom lawv tuaj txhom Aib Kham, thiab nws yuav ua ntawv sib nrauj Aib Kham kom tu ncua, vim nws tsis xav kom Aib Kham tuaj ua phem rau Phuj Tas ntxiv lawm. Phuj Tas thiaj hais rau nws hais tias kom nws txhob txhawj, vim Phuj Tas twb npaj tau nyiaj txaus yuav mus tso Ees kom txhob tau ua qhev ntxiv lawm. Ees thiaj li quaj quaj hais tias kom Phuj Tas txhob rov qab, yog Phuj Tas nyob nws yuav kam ua Phuj Tas qhev mus tag ib sim neej. Hnub tom qab Phoj Dis thiab Phuj Tas nkawd thiaj tau rov qab mus xyaum ntaus ntaj. Thaum nkawd xyaum xyaum, Phoj Dis kuj pom tau hais tias Phuj Tas kuj ua tau lawm thiab, nws thiaj hais tias hnub no ces yuav li no xwb. Tab sis Phuj Tas tsis kam, Phuj Tas hais tias kom kav tsij xyaum ntxiv, vim hais tias tsam yuav tau siv mus tiv thaiv tej tug neeg phem. Nkawd thiaj rov qab tau xyaum dua. Phuj Tas ua heev heev rau Phoj Dis, Phoj Dis tej teg los khaws kiag Phuj Tas. Tom qab ntawd nkawd kuj los zaum so. Phoj Dis thiaj tau nug Phuj Tas hais tias qhov tseeb tiag Phuj Tas tuaj qhov twg tuaj. Phuj Tas thiaj teb hais tias txawm qhia mus los Phoj Dis yeej tsis paub. Thaum ntawd Phoj Dis ua lub ntsej muag ngoo ngoo, Phuj Tas thiaj li xav xav luag. Phoj Dis thiaj hais tias kom Phuj Tas yog poj niam txhob luag pom hniav li ntawd tsis zoo. Phuj Tas thiaj hais tias yuav ua cas tau, vim hais tias luag ces hais tsis pom hniav xwb mas, tsis pom hniav yuav ua cas paub luag na. Phuj Tas hais lus ntau ntau, Phoj Dis thiaj hais tias cas Phuj Tas hais lus ntau ua luaj, ib pliag Phoj Dis pos kiag nws qhov ncauj xwb tiag. Phuj Tas thiaj npaj hais tias yuav pos ces pos kiag xwb. Phoj Dis thiaj li muab tes twb kiag. Thaum ntawd ces Phoj Dis kuj tsis kam hnia thiab, Phoj Dis thiaj hnia Phuj Tas hauv pliaj. Phuj Tas thiaj hais tias cas li no xwb. Phoj Dis thiaj hais rau Phuj Tas hais tias kom Phuj Tas txhob xav mus deb deb vim nws tsis xav ua kom Phuj Tas puas ntsej puas muag. Phuj Tas thiaj hais tias xab mais no ces tsis muaj leej twg xav li ntawd lawm os. Phoj Dis thiaj kham kham tig mus rau sab tod, Phuj Tas thiaj kom nws tig los seb puas yog nws txaj muag lawm. Phoj Dis thiaj tig kiag los hnia Phuj Tas tiag tiag zaum no, ces nkawd thiaj li tau sweet vam. Tom qab nkawd los txog tsev, Phuj Tas thiaj hais rau Phoj Dis hais tias tag kis nws thov tuav phau ntawv Kis Xas Nab Kas Lis dua. Phoj Dis thiaj hais tias twb txog qhov no lawm es Phuj Tas tseem xav mus tsev thiab los? Phuj Tas thiaj hais tias nws xav paub tiag tiag hais tias nws mus puas tau. Ces tag kis ntawd lawv sawv daws thiaj li tuaj xa Phuj Tas. Thaum Phuj Tas yuav los tuav phau ntawv ntawd, Phoj Dis thiaj nug hais tias nws puas tseg dab tsi cia. Phuj Tas thiaj hais tias nws tsis xav cia dab tsi ua puav pheej rau tom qab vim hais tias yog nws mus lawm nws tsis xav kom lawv nco txog nws ntxiv. Phoj Dis thiaj hais tias kav liam yuav ua dab tsi los nyob ntawm nws siab, nws thiaj tau mus tuav phau ntawv Kis Xas Nab Kas Lis. Lub sij hawm ntawd ua cas tsis muaj dab tsi tshwm sim li, thiaj ua rau nws tsis nkag siab hais tias yog vim li cas tiag. Nws xav xav txog thaum ntawd hais tias Phoj Dis thiab nws tau tuav ua ke, nws thiaj li hais kom Phoj Dis los nrog nws tuav, tab sis Kas Las Kem tsis kam. Kas Las Kem hais tias yog Phoj Dis yuav tuav ces nws yuav tuav nrog thiab. Phuj Tas thiaj tau xav zoo zoo dua, nws thiaj nco hais tias hnub ntawd yog dab noj hnub, ntuj thiaj li tsaus tsaus. Phoj Dis thiaj li qhia hais tias yog yuav tos kom dab noj hnub dua ces yim hlub li ntxiv mas thiaj li muaj. Phuj Tas thiaj hais rau Phoj Dis hais tias yog li ces yuav li ntawd, yim lub hlis ntxiv nkawd mam los txiav txim hais tias nkawd txoj hmoo yuav zoo li cas. Nyob tom huab tais vaj loog, huab tais kuj hais rau Phoj Meej hais tias tej zaum nws tsis tau mus koom Phoj Meej lub tshoob, tab sis mas nws yuav nrog Phoj Meej lawv mus tom moos Plib Plis ua ke, vim nws muaj hauj lwm nyob rau tod. Nws tau hais rau kom Phoj Dis hais rau Phuj Tas kom mus ua mej khuas nrog lawv taug kev mus ua zaub mov rau lawv noj. Nws hais tias nws mas nyiam Phuj Tas fim mws ua zaub mov heev. Lawv puas xav hais tias Phuj Tas puas kam los ua zaub mov rau nws noj ib leeg xwb, ua rau Phoj Dis tsis paub ua cas li. Nyob tom moos Xoom Khues, Mej Riam kuj nug Phoj Rees hais tias nws puas mus noj Mej Kauj lub tshoob. Phoj Rees thiaj hais tias ntshe nws tsis mus vim hais tias Mws Rees nws mob mob, yog nkawd tsis mus ces nws tsis mus thiab. Thaum kawg kuj txog hnub Phoj Meej thiab Mej Kauj nkawd lub rooj tshoob lawm. Mej Kauj tab tom ua zoo nkauj. Tam sim ntawd Phoj Meej lawv kuj nqa khav mam tuaj txog. Mej Plees thiaj hais kom Phuj Tas nkawd los thaiv kev. Lawv thiaj li muab hnab npib rau Mej Plees thiab Phuj Tas nkawd, nkawd thiaj li tso kev rau lawv mus lawm. Tom qab ntawd hauj sam lawv kuj los xuaj moos. Thaum ntawd Mej Plhais Ci los kuj tuaj koom thiab, Phuj Tas thiab Mej Plhais Ci nkawd thiaj tau sib ntsia sib ntsia. Thaum txog, thaum cov hauj sam lawv ywg dej, lawv sawv daws kuj mus koom, ua rau Phoj Dis xav xav mus, nws thiaj yaum kom Phuj Tas nkawd mus. Thaum Phuj Tas nkawd sawv kiag, Mej Plhais Ci thiaj li sawv kiag lawv qab thiab, Phuj Tas thiaj li hais tias kom nkawd txhob mus. Tom qab ntawd Phoj Des thiab Mej Kas Las Kes nkawd kuj tau los kho txaj rau Phoj Meej thiab Mej Kauj nkawd, vim hais tias nkawd yog ob tug laus uas sib hlub thiab muaj me nyuam puv vaj puv tsev. Hnub tom qab, Phij Coj kuj tau tuaj hais rau Phub Tas hais tias Phaj Ris txib nws kom nws tuaj hais Phub Tas hais tias huab tais tau muaj kham xaj los kom Phub Tas mus ua mej qhua rau lawv thaum lawv mus mees Plhib Plis. Phub Tas thiaj hais tias ua cas huab tais tsis ntiav cov neeg nyob hauv huab tais vaj loog es tseem hais nws thiab, nws tsuas yog ib tug pej xeem ua tau mes nus dog dig xwb, thiab ua cas Phaj Ris tsis tuaj hais qhia kiag rau nws xwb. Phij Coj thiaj hais tias twb yog Phaj Ris muaj hauj lwm mus tom Plab Khee uas yog mej yeem Plhais Ci ntxiv lawv tsev lawm. Phub Tas thiaj li hais tias, Au, mus tom yawm txiv tsev puas yog? Phij Coj thiaj teb hais tias, Yog lawm. Ua rau Phub Tas chim kiag, Phub Tas tab tom ntsia Phij Coj heev heev. Tam sim ntawd ua cas zoo li lub ntiaj teb cia li nres kiag. Tom qab zoo li qub Phub Tas thiaj nug lawv hais tias puas yog lawv lam dag xav rau Phub Tas xwb, lawv thiaj hais tias lawv tsis tau ua. Thaum tsaus ntuj Phub Tas mus pw, Tsis Pas Khaum thiaj los hais rau Phub Tas hais tias nws vam hais tias Phub Tas yuav hla dhau txoj kev txom nyem nyob rau tiam no, thiab Phub Tas txhob ua npam ntxiv lawm, kuv tus me ntxhais As Thib Tas Yas. Tom qab ntawd thaum poj Meej thiab Mej Kauj lawv yuav sawv kev, nkawd thiaj li tau los hawm nws pog. Nws pog tau hais rau Mej Kauj hais tias kom nws ua lub siab ntev hlub poj Meej, kom nws ua ib tug niam zoo rau poj Meej, ces poj Meej yuav ua ib tug txiv zoo rau nws xwb. Ces lawv kuj tau sawv kev mus tom Mees Plhib Plis. Thaum txog ib nrab ke, Phub Tas lawv thiaj tau los ua su rau huab tais thiab Caj Fab Phom lawv noj. Thaum Caj Fab Phom tau saj Phub Tas cov zaub mov, nws thiaj hais tias nws nkag siab lawm hais tias ua cas huab tais ho ntiav kom Phub Tas tuaj ua zaub mov rau lawv noj, vim hais tias cov zaub mov no txawv thiab tsawv qab heev li. Thaum Phaj Ris nkag los, huab tais thiaj hais tias nws xav coj Phub Tas los ua nws ib tug niam yau, los ua mov rau nws noj, ua rau Phaj Ris tsis paub yuav hais ib lo lus twg li. Thaum lawv mus txog rau tom Mees Plhib Plis, Phoj Des lawv kuj tau los nrog cov loj sib tham, lawv tau sib neb nam tua tas. Lawv kuj hais tias lawv zoo siab txais tos Phoj Meej thiab Mej Kauj los nyob rau lawv lub nroog no. Nyob rau tom Mees Phij Xab Nub Loj, Plab As Yas Kis kuj tau mob mob, nws tsis taus li lawm. Khub Yeem Cas Pas thiaj hais tias ntshe yuav tau xa xov mus rau kom huab tais lawv rov qab los sai sai no. Thaum lawv hnov xov li ntawd, Kas Las Kem lawv thiaj yuav maj nrawm nroos rov qab los tsev. Nws tau hais rau Mej Kauj hais tias kom Mej Kauj ua ib siab nrog Phoj Meej nyob ntawm no, muaj dab tsi ntxhov siab no ces mam li sau ntawv tuaj qhia rau nkawd, los yog muaj dab tsi zoo siab xav qhia lawv paub los kav tsij sau ntawv tuaj rau lawv. Mej Kauj thiab Mej Plas nkawd thiaj sib qawg sib qawg quaj. Thaum lawv los txog tsev, Phaj Ris thiaj li nyuaj nyuaj siab. Phub Tas pom li ntawd, Phub Tas thiaj nug hais tias ua cas Phaj Ris ho tsis hais dab tsi li. Phaj Ris thiaj qhia rau Phub Tas hais tias twb yog huab tais yuav hais kom Phub Tas mus ua nws ib tug niam yau. Phub Tas thiaj li teb tias ntshe vwm voj, nws yeej tsis nyob ua li. Ua cas lub ntiaj teb no es xav yuav leej twg ua poj niam ces taw tes xwb los cas? Phub Tas thiaj yuav rov qab nws lub ntiaj teb. Phub Tas thiaj tau khiav mus. Phaj Ris tab tom yuav mus ntxias Phub Tas, Phub Tas thiaj tig kiag los khawm Phaj Ris quaj quaj. Phaj Ris thiaj hais tias ua cas ib txwm nws tsis tau pom Phub Tas quaj los dua li. Phaj Ris thiaj tau so Phub Tas kua muag, nws hais tias kom Phub Tas txhob quaj vim qhov ntawd yeej yog txoj kev cai. Phub Tas thiaj teb tias kev cai dab tsi, Phub Tas yeej tsis kam yuav huab tais li. Phub Tas yuav yuav tus neeg Phub Tas hlub xwb, tus ntawd tsuas yog Phaj Ris ib leeg xwb. Tag kis Phub Tas thiaj los piav rau Eev thiab Phawj nkawd hais tias huab tais kom nws mus ua huab tais tus poj niam. Eev thiab Phawj nkawd thiaj teb tias Phub Tas yuav khav tsis tau huab tais vim txhua tsav txhua yam yog huab tais tug. Phub Tas thiaj teb tias nws tsis txhawj vim hais tias Phaj Ris yeej yuav pab nws xwb. Tab tom thaum ntawd Phaj Ris tuaj, Phaj Ris thiaj teb tias Phaj Ris yuav ua cas pab tau. Phub Tas thiaj hais tias Phaj Ris yuav kam cia Phub Tas mus ua huab tais tus niam yau los cas. Phaj Ris teb tias tsis muaj leej twg hauv ntiaj teb no yuav khav tau huab tais. Phub Tas thiaj hais tias yog li Phub Tas yuav yog thawj tug uas yuav khav huab tais kom tau. Thaum tsaus ntuj Phaj Ris thiaj tau nyuaj nyuaj siab, nws niam thiaj los nug hais tias ua cas Phaj Ris tsis sim qhib siab sib tham nrog huab tais li txiv neej yawg. Phaj Ris thiaj hais tias yog Phaj Ris ua tau ces nws yeej ua lawm. Nyob rau tom Phub Tas, Phub Tas los kuj tau quaj quaj hais tias nws yuav ua li cas thiaj li khiav dhau. Nyob rau tom Mus Xoom tsev, Mus Xoom kuj ntxias ntxias Mej Klis hais tias kom nws kam ua kiag Mus Xoom poj niam kiag xwb, vim hais tias nws twb los nrog Mus Xoom nyob lawm. Luag yeej cav thoob zej thoob zos lawm hais tias nws yog Mus Xoom poj niam lawm, txawm nws mus los yeej tsis muaj leej twg yuav nws lawm. Mej Klis thiaj teb tias txawm tsis muaj leej twg yuav los nws yeej tsis khev li. Ua rau Mus Xoom chim siab heev, nws thiaj teb tias ntshe yuav muaj leej twg yuav koj lauj. Niag hais lus los hais lus loj, coj los tsis zoo, yeej tsis zoo li luag tej tej ntxhais. Dua ntawm kuv ces yeej tsis muaj leej twg kam yuav koj li os. Thaum ntawd Mej Kris thiaj li xav xav, nws thiaj hais tias kuj yog lawm thiab. Nws paub lawm hais tias Mus Xoom hlub nws tiag, nws thiaj hais rau Mus Xoom hais tias yog Mus Xoom xav yuav nws ua poj niam tiag no ces kom nrog nws mus rau tom Yais Kuis. Thaum mus txog nws thiaj hais rau Mus Xoom hais tias nws muab xya hnub rau Mus Xoom nrauj Mus Xoom cov poj niam kom tas, nws mam kam ua Mus Xoom poj niam. Thaum ntawd Mus Xoom ua tsis tau li cas, nws thiaj tau rov qab mus tsev lawm. Tom qab ntawd Yais Kuis thiaj nug Mej Kris hais tias puas yog Mej Kris nyiam nws lawm. Mej Kris thiaj hais tias zoo li kuj nyiam me ntsis lawm thiab. Hnub tom qab Phub Tas lawv kuj tau rov qab mus muag zaub rau tom tab laj. Thaum ntawd Phij Phawj kuj mus pom Huab Tais tuaj tab laj thiab, nws thiaj tau los qhia Phub Tas, nkawd thiaj hais tias ntshe nws qhov muag txaij lawm xwb. Thaum ntawd Paj Plim lawv kuj tau tuaj yuav ntses. Lawv kuj tau sib tham hais tias ua cas Huab Tais es yuav txwv txiav tsis pub txhom ntses pas tas phias li, ntshe Huab Tais vwm lawm, Huab Tais yuav cia cov ntses ntawd rau nws ib leeg noj xwb los cas. Lub sij hawm ntawd Huab Tais nyob rau ntawd thiab, nws thiaj li tau npau taws heev. Nws thiaj hais rau Phoj Is hais tias ua cas Phoj Ris lawv cov qhes yuav tsis paub cai li. Phoj Is thiaj hais tias ntshe lawv tsis paub ntawd es lawv lam tau lam hais xwb. Thaum Phoj Ris los txog, Huab Tais thiaj li chim chim rau nws, Phoj Is thiaj li mus ntxig rau Phoj Ris. Thaum Phoj Ris paub, nws thiaj li hais rau Huab Tais hais tias nws thov txim, nws mam li mus nug seb ua cas lawv ho hais li ntawd. Tam sim ntawd kuj muaj ib co neeg qau cawv, lawv hais phem phem rau Huab Tais hais tias ntshe Huab Tais vwm lawm, yeej yog Huab Tais vwm lawm xwb, Huab Tais thiaj li tsis pub lawv noj ntses pas tas phias, haj yam ua rau Huab Tais chim. Lawv thiaj tau los sib tham hais tias yog vim li cas tiag cov neeg ho muab Huab Tais mus hais tsis zoo, vim lawv twb sau pab kaj zoo zoo lawm hais tias tsuas yog txwv nuv ntses li peb hlis xwb, ua cas cov neeg ntawd tsis paub ntawd li los cas. Nws tau nug Thoo Kham, Thoo Kham thiaj li hais tias twb yog vim Caj Fab Phom lawv cov neeg tsis txaus siab rau Huab Tais, lawv thiaj li tau ntiav ib co neeg mus ua txuj haus cawv qau cawv hais Huab Tais tsis zoo xwb. Thaum ntawd Huab Tais hnov, Huab Tais thiaj li chim siab heev, nws thiaj li tau mus ntsib Phaj Cauj Phom, nkawd tau sib tham. Phaj Cauj Phom thiaj hais tias txij thaum nws muab npas lees rau Huab Tais lawm ces nws yeej tsis muaj lub siab uas yuav txeeb lub npas lees ntawd rov qab. Yog nws yuav ua Huab Tais no, nws yuav tsum tau ua Huab Tais yam ncaj ncees dawb huv xwb. Tom qab ntawd Phoj Ris kuj tau coj mus piav rau Phub Tas. Phub Tas thiaj hais tias nyob rau xab mais twg los yeej muaj cov neeg ntxub thiab hlub yus. Cov neeg ntxub ntawd txawm yus ua zoo thiab phem los lawv yeej ntxub yus, lawv yeej muab yus mus hais rau qhov tsis zoo xwb. Phoj Ris thiaj hais tias ua cas Phub Tas yuav paub zoo ua luaj, cuag li Phub Tas muaj cov neeg ntawd coob coob. Phub Tas thiaj hais tias yog lawm, Phub Tas muaj cov neeg hlub thiab ntxub Phub Tas coob heev. Phoj Ris thiaj tsis txaus siab hais tias Phub Tas muaj cov neeg hlub Phub Tas coob coob, vim hais tias Phoj Ris xav yog ib tug uas hlub Phub Tas ib leeg xwb. Phub Tas thiaj li hais tias ua li cia muaj cov neeg ntxub Phub Tas xwb. Tam sim ntawd Phoj Ris thiab Phub Tas nkawd thiaj li tau sib thab sib thab. Phij Coj nyob ntawd nws pom nws thiaj li khawm khawm thiab xav xav luag, nws tau ua tsob ntoo vau ua rau Phoj Ris ceeb tag. Nws thiaj cem hais tias ua cas Phij Coj los thaum twg lawm? Phij Coj hais tias nws yeej nyob ntawd tab sis nws yeej tsis pom dab tsi li. Nyob rau tom Mej Yeem Plhais Ci lawv tsev, thaum lawv tseem noj noj mov, nws niam kuj tau qhuas hais tias Mej Yeem Plhais Ci ua zaub mov qab heev, ntshe yuav tsis txhawj mus ua zaub mov rau Phoj Ris lawv noj li. Thaum ntawd Phoj Ib thiaj li luag tsis tawm. Tom qab noj mov tas, nws thiaj li cab Mej Yeem Plhais Ci mus tham hais tias nws xav kom Mej Yeem Plhais Ci ua ib siab, vim hais tias Phoj Ris yeej tsis muaj siab hlub Mej Yeem Plhais Ci ib qho me me kiag li. Tab tom Khun Yeem Phoom los hnov, nws thiaj li paub qhov tseeb tag. Nws thiaj li tau mus tom Kas Las Kes lawv tsev. Nws mus hais rau Khun Yeem Cas Pas thiab Kas Las Kes lawv hais tias Phoj Ris niam pab kaj rau luag tej zej zog hais tias nws yuav qha huab tais cov lus txib, nws yuav tsis kam yuav Mej Yeem Plhais Ci. Kas Las Kes thiaj hais tias nws ntseeg tau hais tias nws tus tub tsis tau pab kaj li ntawd, tab sis qhov hais tias tsis kam yuav Mej Yeem Plhais Ci ntawd tej zaum muaj tiag. Khun Yeem Phoom thiaj hais tias yog li nws vam hais tias nws tus ntxhais rooj tshoob yuav tshwm sim sai sai no. Nyob rau tom Yais Kuis tsev, Ees thiab Phaj nkawd kuj tau nqa nyiaj tuaj rau Yais Kuis, tau tso Ees dim ntawm kev ua qhev. Yais Kuis thiaj tias nws twb muaj nyiaj tso nws lawm los cas? Ees thiaj teb hais tias Phub Tas tau rau rau siab khwv nyiaj thiab khaws nyiaj kom tso tau nws, Phub Tas mas thiaj li tsim nyog yog ntxhais qaum ntuj. Tag kis kaj ntug ntawd Khun Yim Cas Pas thiaj li hais rau Kas Las Kes hais tias nws yuav tuaj rau tom Phub Tas. Kas Las Kes thiaj li kom Phij Phim Phij Yab nkawd mus soj seb Khun Yim Cas Pas mus ua dab tsi. Thaum mus txog, nws kuj tau cem Phub Tas hais tias Phub Tas tsuas yug los ua niag qhev xwb, kom nws txhob muaj muaj cai los yuav nws tus tub, nws tuaj qhov twg ces kom nws rov qab qhov ntawd. Ua rau Phub Tas chim heev, nws thiaj li ntsia qhov muag dub nciab. Ces daim 21, 22 los xaus li no lawm xwb, mam sib ntsib nej dua rau lwm daim. Yuav cov tiag tiag lawm zoo saib heev li os, txhob hnov qab saib kom tas nawb.